Dainang buhay kan madukayan ang saro sa mga trabador kan pigkukonstruir na dormitel sa Barangay Bagong Bayan Sur, Naga City. Poko mas o menos, alas 6:20 nin aga kan nakaaging Martes, Setyembre 26 kan pukawon kan kapwa niya trabador, ang 47 anyos na si Roberto Paghunasan y Hortelano, kan Dasmariñas, Cavite. Huli tamayong reaksyon, digdi na subot nagduda ang kapwa trabador hasta sa mariparo na dain ang hinangos ang biktima. Tulos man ining ipigpaabot sa kaaraman kan kapulisan. Sa investigasyon, posible subuot na inatake sa puso si Paghunasan. Nako apa kaya sa pighihigdan kaining folding bed ang mga maintenance kaining bulong sa puso. Confirm po ang talaga ni Gadana. And mayo makitang nahiling so far na foul play, mayo man na external signs, na struggles, o may lugad ini, o may tama sa lawas. Ang pagtubod po kan sa tuyang pag-iriba, pati na itong sa mga katrabaho niya, hindi po inatake habang nagtuturo. Sa ibong kan pangyayari, naglalaom ang otoridad na maitao kan employer ni Paghunasan ang mga benepisyong dapat maresibikan kapamilya. Halimbawa kita, nagtatrabaho, arayon sa pamilya, aram naman po na kita may kamatean, ay kung kita mga maintenance, mga bulong kitang pinagtutumar, asa na po, kay punto siguro na may magsulo-sulo pirmi, lalo na sa pagtuturong ng banggi, ang aning at least kung sakaling kita kung namamati, na pwede daraw dito sa hospital, madali kitang maya for emergency purposes, po. Sa presente, pigbibilaran na si Paghunasan sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.